Hello everyone! I'm Teacher Precious and welcome to our Grade 9 Mathematics class. For today's video lesson, we will be discussing on how to determine the properties of the graph. So, ito po ay continuation ng ating lesson last meeting which is the graphing quadratic function. So, kung hindi nyo pa napapanood yun, ilalagay ko na lang yung kanyang link sa ating description box. Last meeting kasi, we discussed about the Um, graphing quadratic function in different forms. So ngayon, pag-uusapan naman natin kung paano ba mag-determine ng properties of the graph and on how to determine the vertex, axis of symmetry, and the direction of the graph. So we will also state the characteristics of the graph of the functions. To begin with, let's have di axis of symmetry. So, i-discuss muna natin kung paano ba makuha yung axis of symmetry without graphing. Doon sa ating previous lesson, nakukuha lang natin yung axis of symmetry kapag kinuha natin yung ating mga table of values, tsaka natin siya i-plot and i-graph. Dito naman, meron na lang tayo ditong formula para makuha yung ating axis of symmetry without graphing na siya. So, we have here, When a quadratic function is in the form of um, y is equal to ax squared plus bx plus c the equation of the axis of symmetry is we have x is equal to negative b all over by 2a so yung um negative b all over by 2a yung ating gagamiting formula for that, uh, for us to get the axis of symmetry this is best read as the opposite of B divided by the quantity of 2 times A. So, we have here an example. Find the axis of symmetry for Y is equal to 3X square minus 18X plus 7. So, for us to get the axis of symmetry, kunin mo na natin yung values ng ating A and B. So, yung ating A dyan ay 3. So, ito yung ating A. Then, yung ating b is negative 18. So, after that, ilalagay lang natin siya sa ating formula para makuha natin yung ating axis of symmetry or yung value ng ating x. So, we have the formula, x is equal to negative b all over by 2a. Then, isasubstitute lang natin yung ating mga values. So, yung ating... Um, b is negative 18, so we have multiply negative times negative 18 all over by we have 2, then yung a natin ay 3, then after that simplify lang natin, so we have negative times negative 18 will give us positive 18. Then, 2 times 3 will give us 6. Then, after that, pwede na natin siyang isimplify ulit. So, yung ating value for x will be 3. So, yung ating axis of symmetry is 3. So, ganun lang siya kasimple. Now, let's have The finding, the vertex. But before we proceed to the um, finding the vertex, um, let's complete first these sentences. So we have here the axis of symmetry always goes through the vertex. So yung ating axis of symmetry always daw siyang um, nakakatouch doon sa ating vertex. Then, does the axis of symmetry give us, us the x-coordinate of the vertex. So, lagi yon kapag kinukuha natin yung axis of symmetry, ang kinukuha natin doon ay yung ating x-coordinate. So, now, let's proceed on how to find um, the vertex um, using lang yung ating formula, then without graphing. So, we have here, find the vertex of y is equal to negative 2x squared, plus 8x minus 3. So, step 1 is to find the axis of symmetry. So, meron tayo formula na, x equal to negative b all over by 2a. Then, yung ating um, given for d, a is negative 2, which is ito. Then, yung ating value for b is, we have 8. So, after getting the um, values ngayon, um, isosolve na natin siya. substitute lang natin yung ating mga given values. So, we have here, x is equal to negative b is, we have negative times yung ating b which is 8, all over by 2 times yung value ng ating a which is negative 2. Then after that, simplify natin. So we have negative times 8 will give us negative 8. Then negative 2 or positive 2 times negative 2 will give us negative 4. Then kapag pinag-divide natin yung negative 8 and negative 4, ang ating magiging sagot will be positive 2. Okay, so yung ating axis of symmetry or yung ating x coordinate of the vertex is 2. So, ganun lang siya kasimple. After getting the x coordinate or the axis of symmetry, proceed naman tayo sa ating step 2, which is to substitute the x coordinate or x value into the original equation to find the y coordinate of the vertex. So, yung ating um, nakuha kanina ay x-coordinate. So, i-substitute lang natin siya sa ating original equation para makuha natin yung ating y-coordinate at yun na yung ating magiging vertex. So, meron tayo ditong um, negative 2, then isa-substitute lang natin yung ating um, value for yung ating x-coordinate kanina. So we have now magiging ganyan na siya. The next is to um simplify lang natin siya. So naging ganyan na siya kasi nga we have 2 square will give us 4 kaya siya naging ganyan. Then ito ay 8 times 2 kaya siya naging 16. Then after that simplify ulit. So we have negative 2 times 4 will give us negative 8. Then, kinapi ulit yung ating um, positive 16 and minus 3. Then, after that, simplify na natin. So, negative 8 plus 16 will give us positive 8. Then, 8. So, ito ay 8. 8 minus 3. Ito, ang sagot ay we have now 5. So, yung ating y-coordinate ay 5. So, meron na tayo ngayong vertex na 2 and 5. So, ganun lang siya kadali kung paano kunin yung ating vertex without graphing. In our previous lesson, we learned how to graph a quadratic function. So, ngayon, um, pagsasamahin natin yung ating um, graphing and kung paano i apply yung ating mga formulas for getting the vertex and axis of symmetry. So, there are three steps to graphing a parabola in standard form. So, first step is to find the axis of symmetry using the formula kanina na x is equal to negative b all over by 2a. Then, step 2 is to find the vertex. So, makukuha natin yung vertex using din yung ating value na x or yung ating axis of symmetry. So, yung x natin doon ay isasubstitute lang natin doon sa ating original equation para makuha natin yung value of the y-coordinate. Then, yun na yung ating ordered pairs or yung ating magiging vertex. Then, the step 3 is to find two other points and reflect them across the axis of symmetry then connect the five points with a smooth curve so na discuss na din natin yan last uh, meeting so sabi to make a table using x values close to the axis of symmetry So, na-discuss na din natin yan kung paano gumawa ng um, table of values para makuha natin yung ordered pairs na iplaplat natin sa ating um, graph. So, now, let's have an example. So, sabi dito, graph y is equal to 2x square minus 4x minus 1. Step 1 is to find the axis of symmetry. So, yan, in-apply lang yung ating formula na we have um, negative b all over by 2a. So, yung ating um, b dyan ay negative 4. So, negative times negative 4 will give us positive 4. Then, um, sa baba naman or sa denominator, 2 times a. So, yung a natin ay 2. So, 2 times 2 will give us 4. So, ito ay 4 din. So, kapag dinivide natin yung 4 and 4, ang makukuha natin ay 1. So, yung ating axis of symmetry or yung ating x coordinate ay positive 1. Then, nandoon yung ating axis of symmetry. So, eto siya na line. Yan. Then, after that, step 2 is to find D vertex for us to find the vertex isa substitute lang natin yung ating nakuhang value of x sa ating original equation yan so we have now magiging ganyan na yung ating equation so pinalitan lang yung mga x dito ng 1 kasi nga 1 yung ating value for x so we have now 1 square will give us simply 1 then 1 times 2 will give us 2 Then 4 times 1 will give us 4. So 2 minus 4 will give us negative 2. Then negative 2 minus 1 which is ito magiging negative 3. So yung ating value for y naman ngayon ay negative 3. So kapag kinuha natin yung vertex nandoon siya. Yung vertex ay yung ating ordered pairs na x and y. Kaya siya naging 1 and negative 3. So, dito na ngayon yung ating vertex. after that, um, step 3 is to find the other two points and reflect them across the axis of symmetry. Then, connect the five points with a smooth curve. Okay, so, kuha tayo dito ng um, mga values for x natin, which is malapit lang doon sa ating um, nakuhang axis of symmetry. So, we have the values of x na 2 and 3. Then, after that, i-substitute lang natin siya sa ating um, original na equation. So, first, we have the 2. So, 2 square will give us 4. 4 times 2 will give us 8. Then, 8 minus 4 times 2 will give us 8. So, 8 minus 8 will give us 0. Then, ang naiwan na lang ay negative 1. Ibig sabihin, yung ating y is negative 1. Then, kapag um, plinat natin yan, nandoon siya. We have 2 and negative 1. Then, after that, proceed naman tayo sa value natin for x na 3. So substitute lang ulit natin sa ating original equation. So we have now an equation like this. So three square will give us nine. Nine times two will give us eighteen. So eighteen eto. Then next is minus four times three will give us twelve. So eighteen minus twelve will give us six. So eto I six. Then six. Minus 1, which is ito, ang magiging sagot ay 5. So, yung ating y value will be 5. Then, yung ating plot ay nandoon. Then, after that, kukunin na natin yung kanyang reflection or um, reflect them na natin across the axis of the symmetry. So, magiging ganyan na yung ating parabola. So, naging upward siya. So, next we have here the y-axis. The y-intercept of a quadratic function can be found when x is equal to 0. Yan. So, ngayon, isasubstitute naman natin yung 0 sa ating um, original equation. So, 0 square will give us um, 0. Then, 2 times 0 will give us also 0. Then, negative 4 minus 0 will give us 0. So, 0 minus 0, cancel na yan. Ang naiwan ay negative 1. So, yung ating negative 1 dito ay yung ating constant. So, andoan siya. So, ganun lang siya kasimple. In solving a quadratic, the x intercepts when y is equal to 0 or Of a quadratic function are the solutions to the related quadratic equation. Reminder students that x intercepts are found by setting y is equal to 0. Therefore, the related equation would be ax square plus bx plus c is equal to 0. The highest degree of the quadratic is 2. Then, Um, there are at most two solutions. Um, we have here three graphs. So, let's determine what is their differences. So, in the first graph, we have here no solutions. Why are there no solutions? So, there are no solutions because the parabola does not um, intercept in the x-axis. So, kapag hindi naka-intercept, sa x-axis yung ating parabola, ibig sabihin, wala siyang solution. How about the second graph? So, we have here one solution. Kasi kung mapapansin nyo yung ating um, parabola ay na intercept niya yung ating x-axis, which is, nandoon siya sa ating positive 3. So, yung ating solution dyan will be positive 3. Then, the last graph, So, we have here the two solutions, kasi nga kung mapapansin nyo, um, dalawa yung ating na-intercept dito sa x-axis. So, we have negative 2 and positive 2. So, ganon mag-determine kung ilang solutions yung nasa ating graph. And that's how to determine the properties of the graph. So, that's ends our lesson for today. I hope you understand it well and for the queries or any clarification just comment down below and I will try my best to answer it correctly and properly god bless everyone